qadimun la yumalu qawli wa fi'li wa niyatin Allah ya bihi astasfi minka lidahi wa nuru luli qalbi hina jahli wa khairatin فيا ربي بعدعني بسر حروفه نوّر به قلبي وسمعي ومقلة قلم الله qadim tobosan di kupingna dina ucapan gawe jang panian Allah ya Allah ko yang cagat nyakit petunjuk ake nalika kabingungan Allah ya Gusti abadi bingakan kurasia hurufna kan hati abdi kuping jang paningan Allah